Ja, Kristina har lite svårt att kliva av så vi plockar Patrik Larsen istället. Grattis till det här. Tack för det. Var det er insats va? Ja, han var riktigt bra i dag, det må jeg sige. Jeg synes, det var gode hester imod, og han vandt jo billig sist første gang i Monté, men det var jo på 16 blank. Nej, jeg synes, han var riktigt bra i dag. Vad kände du när du stod i slutkurvan? Vad tyckte du det så ut? Nej, men han springer jo lidt for slakke tømmer, men jeg så Kristina hadde det norske spart, og jeg vet at nu har jeg kjørt han nogle del ganger, og jeg vet jo at han svarer veldig bra for det norske hyvelogget, så da hun drog det, så hadde jeg jo en feeling, ja. Han verkar gilla montédisciplinen. Ja, virkelig, så det er jo klart at han har gått bra i sulke også, men det er tøft i den klassen, og ja, det er en del fine, billige montéløb, så nej, men vi kommer nok til at satse på det, ja. Då ses vi kanske igen framöver. Sidste helgen i maj. Blir det så? Nej. Stort grattis. Tak for det.